Lesson 17. Sweet potato, mbatata. Batata. A normal potato, mbatatesi. Batatesi. Quite good. House is nyumba. Nyumba. Tobacco is folha, Folha. and it can also mean cigarette. Smoking is kusuta, Kusuta. so literally it's to smoke. Money is ndalama. Ndalama. Hunger is njala. Njala. I am hungry is ndili ndinjala. Ndili dinjala. Good. Thirst is ludzu. Ludzu. I am thirsty is ndili ndiludzu. Ndili diludzu. Ndili ndiludzu. Ndili ndiludzu. And tiredness is tulo. Tulo. End of lesson 17. Thank you. Zikomo.